Фӏэхъус апщий ди телевизор еплъхэ. Псори дяпэкӏэщ жыхуиӏэ нэтыным чэзу къыдэкӏыгъуэр ди гуапэу фи пащхьэ къыдолъхьэ. Нобэ ди япэ псэлъэгъущ Джэдгъэф Беслъэн. Беслъэн, умахуэ фӏыуэ. Беслъэн радиом щолажьэ, Къэбэрдей-Балъкъэр радиом нобэ дыщӏыхуэзар абы и лэжьыгъэм гугъу едгъэщӏынуращ. Беслъэн, радиом илъэс зыбжанэ хъуауэ уолажьэ. Алъандэрэ хъыбарыщӏэхэми ущылэжьа си гугъэ, иджыпсту нэгъуэщӏ нэтын гуэрхэм уолэжьыр. Сыт хуэдэ нэтынхэра узэлэжьыр? Сэ си ныбжьым къыхэкӏкӏэ щӏалэгъуалэм зыгъэгузавэ. Сэ си ныбжьым къыхэкӏкӏэ щӏалэгъуалэм дежкӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхухэр, щӏалэгъуалэр зыгъэгузавэ ӏуэхухэр, ахэр псэкӏэ нэхъыфӏу зыхызощӏэ. Абы къыхэкӏкӏэ а лэжьыгъэри нэхъ лейуэ сфӏэгъэщӏэгъуэнщ. Цӏыхум нэтын щигъэхьэзыркӏэ езыми щӏэ гуэр къещӏэ, езыми и акъыл зеужь, езыми езыри дехьэхыж. Сэ сызэригугъэмкӏэ, а нэтын бгъэхьэзыр, щыбгъэхьэзыркӏэ уэ езыми зыбужьу къысщохъу. Нэтын къэс уэ езым уи гъащӏэм зы щӏэ гуэр къыхохъуэ, зы гъэщӏэгъуэн гуэр къыбощӏэ, уэ езыр удехьэхыж. Аращ сэ сызэригугъэмкӏэ ди лэжьыгъэм нэхъ лейуэ удэзыхьэхыу хэлъыр. Иджыпсту, Беслъэн, щӏалэгъуалэм и нэхъыбэр, цӏыхум и нэхъыбэр кӏуэуэ щытмэ журналистикэм зэрылажьэр урысыбзэра, уэ адыгэбзэр щхьэ къыхэпха? Адыгэбзэм ехьэлӏауэ а лэжьыгъэр къыщӏыхэпхар сыт жыпӏэмэ, сыт хуэд псоми я къежьапӏэр унагъуэщ. Сэ си унагъуэм къыщӏэздзэнщи, сэ си адэшхуэ, куэдым фӏыуэ яцӏыху Джэдгъэф Хъусен, тхакӏуэ, уэрэдус, лэжьыгъэ куэдкӏэ, ӏэщӏагъэ куэдкӏэ цӏыхум я гум фӏыкӏэ илъщ. Абы къыхэкӏкӏэ сэ си унагъуэм адыгэбзэм хуащӏ пщӏэ нэмысыр, адыгэбзэм и мыхьэнэр къазэрыгурыӏуэм и гупсысэхэр сэри сызэрысабийрэ зыхэсщӏэу сыкъэхъуащ. Абы къыхэкӏкӏэ анэдэлъхубзэм, адыгэбзэм сэр езым лъагъуныгъэ сыхуиӏэу сыщытщи, абы къыхэкӏкӏэ Сыщытщи, сэ сфӏэфӏщ си бзэр, сэ сфӏэфӏщ адыгэбзэр, сэ сфӏэфӏщ анэдэлъхубзэр, абы срилэжьэну, абы срипсэлъэну. Сэ абы къизгъэкӏмэ, урысыбзэр згъэикӏыу, ауэ уи бзэр, анэдэлъхубзэм псом япэ ибгъэщыфу ущытын хуейщ, сэ къызэрыслъытэмкӏэ. Беслъэн, уэ уи лэжьыгъэм сыт мыхьэнэ нэхъыщхьэу хэплъагъуэр? Ущылажьэм де уи лэжьыгъэр сыт хуэдэ ӏуэхугъуэхэм нэхъ епхауэ щытын хуейуэ, уи лэжьыгъэр сыту нэхъ хуэкӏуэу щытын хуейуэ къыпщыхъурэ, сыт уэ нэхъ зытебгъащӏэр? Псом япэрауэ сэ мы ӏуэхум псалъитӏ зыхэзгъэщхьэхукӏыну сыхуейщ. Сэ сыжурналистщ жызыӏэхэмрэ журналисту солажьэ жызыӏэхэмрэ. Сэ сызэригугъэмкӏэ, дэр хуэдэ ныбжьыщӏэ журналист ӏэщӏагъэм пэрыува къудейхэм сэ сыжурналистщ жаӏэ хъунукъымэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, журналист цӏэр зи лэжьыгъэкӏэ, зи пщӏэ-нэмыскӏэ лъагэу зыгъува, журналист цӏэр зрагъэпэщын папщӏэ зи гъащӏэ псор тыгъэ хуэзыщӏа цӏыхухэм зы сатыру забгъэдэбгъэуву къокӏ. Сэ сызэригугъэмкӏэ, дэ ди ныбжь щӏалэгъуалэм журналист ӏэщӏагъэм пэрыува къудейхэм сэ сыжурналистщ жаӏэ хъунукъымэ. Журналист цӏэр сэ къызэрысщыхъумкӏэ, тхакӏуэ цӏэм ещхьу, уэрэдус цӏэм ещхьу ар цӏыхубэм къыпхужаӏэн хуейуэра къызолъытэ. Ауэ жыпӏэ хъунущ, журналист къалэн согъэзащӏэ, журналисту солажьэ жыпӏэ хъунущ. Сэ журналисту солажьэ. Сэ абы куэд къокӏ, абы къикӏ псор зыпкърыпхынум, сэ сызэригугъэмкӏэ, нэтынри хурикъунукъымэ. Журналист дэтхэнэми и къалэну къызолъытэ езым игъэхьэзыра нэтыным, езым зыфӏигъэкӏа лэжьыгъэм цӏыхур еплъа нэужь, абы езым и гупсысэ къыпищэжынущи. Мис абы а уэ уи лэжьыгъэм цӏыхум къыпищэжыну езым и гупсысэр къыхуэлъагъун хуей журналист дэтхэнэми. А гупсысэр дахэу къыпищэжыфын хуэдэу уэ езым уи нэтыныр бгъэхьэзырын хуей. Сыт хуэдэ лэжьыгъэ умылэжьами, цӏыху псоми зэщхьу къащыхъунукъымэ. Цӏыху псоми гупсысэкӏэ зырыз яӏэ, еплъыкӏэ зырыз яӏэ. Языныкъуэхэм ягу ирихьар языныкъуэхэм ягу иримыхьэххэнкӏэрэ хъун. Лэжьыгъэм и щэху псор ищӏэу, лэжьыгъэм и щэху псом щыгъуазэу зыри къежьэӏымэ журналист, ауэ увыӏэгъуэ имыӏэу уэ езым уи ӏэщӏагъэр зэрыхэбгъэхъуэным, уэ езым уи лэжьыгъэм хуэпщӏ пщӏэр ар гукӏэ зыхэпщӏэу щытмэ, а уи ӏэщӏагъэри хэхъуэнущ, уи щӏэныгъэми зиужьынущ. Апхуэдэ бгъэдэтыкӏэ ухуиӏэн хуей лэжьыгъэм зыгуэр къохъулӏэн папщӏэ. Журналистым и лэжьыгъэр цӏыху куэдым я лэжьыгъэм ещхькъым. Лэжьапӏэ ӏэнатӏэу укъакӏуэрэ, лэжьапӏэм укъакӏуэрэ пщэдджыжьым щыщӏэбдзэн хуей сыхьэтым щӏэбдзэрэ щыбухыжын хуей сыхьэтым бухыжрэ, адрей зэманым уи щхьэ ӏуэху зепхуэмэ, апхуэдэкӏэ журналист ухъунукъымэ. Журналистыр лэжьапӏэм щыщыӏэм деж журналистщ, журналистыр унэм щыщӏэсым деж журналистщ, журналистыр ӏэнэм щыӏусым деж журналистщ. Ужурналистмэ, уи гъащӏэм щыщ ӏыхьу щытын хуейщ. Журналистыр, а журналист цӏэр ар лэжьыгъэ ӏэнатӏэ цӏэуэ къыпщыхъумэ, зэфӏэкӏ уиӏэнукъымэ, журналист цӏэр ар уи гъащӏэм щыщ ӏыхьэ гуэру зыхэпщӏэу щытын хуейщ, сэ сызэригугъэмкӏэ. Къызэрызгурыӏуэмкӏэ, уи нэтынхэм щӏалэгъуалэ къебгъэблагъэурэ уопсалъэ, щӏалэгъуалэ зэхуэмыдэ, ӏэщӏагъэ зэхуэмыдэхэр яӏэу, абыхэм уащепсалъэм дей я дуней еплъыкӏэр къыбгурыӏуэ хъун. Аращи, ди иджырей щӏалэгъуалэр дауэ къыпщыхъурэ, Беслъэн, я гупсысэкӏэр, я дуней еплъыкӏэр, дауи зыгуэркӏэ захъуэж хъунщ абыхэм я дуней еплъыкӏэми, мис а зызэрахъуэжыр фӏыуэ хьэмэ мыфӏу къыпщыхъурэ? Пэжщ, Астемыр. Сэ нэхъ лейуэ згъэхьэзыр нэтынхэм иджырей зэманым цӏыхур зыгъэпӏейтей ӏуэхугъуэхэм, псом хуэмыдэу щӏалэгъуалэр зыгъэпӏейтей ӏуэхугъуэхэм дытопсэлъыхь. Узытепсэлъыхьын ӏуэхугъуэр куэдщ. Ар а ӏуэхугъуэ псор а ӏуэхугъуэ псор нэтыным къыпхуилъхьэнукъым. Ауэ абы нэхъыщхьэу хэлъращи, сыт хуэдэ зэманми щӏалэгъуалэм яхэтщ цӏыху езым я гупсысэкӏэкӏэ, езым я хьэлкӏэ, езым я зэфӏэкӏкӏэ зы лъэбакъуэкӏэ мыдрей цӏыху щӏалэгъуалэм и пэ кӏуэфа цӏыху. Апхуэдэ цӏыхухэр къэбгъуэтурэ, апхуэдэ цӏыхухэр бгъэпсалъэмэ, щӏалэгъуалэм абыхэм щапхъэ трахыну. Щӏалэгъуалэм абыхэм я гупсысэм щыщ къащтэну, щапхъэ зытепх хъун цӏыху къыпхуэлъагъуфу щытын хуей журналистым. А цӏыхур къэплъагъу къудейракъым, а цӏыхум псом хуэмыдэу дэ ди лъэпкъым яфӏэфӏкъым езым я щхьэ лъагэу яӏэту псэлъэну. Абы къыхэкӏкӏэ ӏуэхум бгъэдыхьэкӏэ къэбгъуэтын хуей. Абы езым иӏэ ехъулӏэныгъэхэм, езым иӏэ зэфӏэкӏыр къызыхихар, апхуэдэ зэфӏэкӏ щӏиӏэр, апхуэдэ ехъулӏэныгъэ щӏызригъэгъуэтар жебгъэӏэн папщӏэ. А лэжьыгъэм и мыхьэнэ нэхъыщхьэращи, цӏыхум хузэфӏэкӏар, цӏыхум и пэ зэрыкӏуэтар, и лэжьыгъэм и щэху, и хьэл-щэн, и дуней тетыкӏэкӏэ ехъулӏэныгъэ зэриӏар къэпхуту щытмэ, радиом къедаӏуэ псоми абы зыгуэр къыхахынущ, я щхьэкӏэ, я гъащӏэкӏэ, я дунейкӏэ абыхэм ар къахуэсэбэпыжынущ. Ар нэхъыщхьэу къызолъытэ. Ауэ псори къыпхуэхутэнукъымэ, гупсысэ псоми утехьэфынукъымэ, зы гъуэгу, зы лъагъуэ, зы бгъэдыхьэкӏэ, мис мыр пэжщ, мыпхуэдэу зэрыщытын хуейр жиӏэу журналистикэм зэи ухуэкӏуэфынукъымэ, сэ сызэригугъэращи, увыӏэгъуэ имыӏэу щӏэ къэплъыхъуу, увыӏэгъуэ имыӏэу гъэщӏэгъуэн къэплъыхъуу ущытын хуейщ. Ара нэтын щыбгъэхьэзыркӏэ нэхъ лейуэ гу зылъыптэн хуейр, нэхъ лейуэ узэлӏэлӏэн хуейр, сэ сызэригугъэмкӏэ. Иджыпстурей ди телевидениер къапщтэмэ, радиор къапщтэмэ, газетхэр къапщтэу щытмэ, Беслъэн, сыт хуэдэ лъэныкъуэмкӏэ дыкӏуэн хуейуэ, сыт тхуримыкъуу, ди лэжьыгъэм сыт къыхэдгъэхьэн хуейуэ къыпщыхъурэ? Нобэрей зэманым цӏыхум я гупсысэкӏэ, зыхэтыкӏэ, зыбгъэдэтыкӏэ нэхъ лейуэ гугъу зыщӏ ӏуэхугъуэхэм ящыщщ псори нэрылъагъу зэрыхъуар. Псори нэрылъагъу хъуам къикӏращи, псалъэм папщӏэ куэдрэ дытопсэлъыхь иджырей зэманым ди гъащӏэм лъэ быдэкӏэ къыхэува интернетым. Интернетым псори егъэлъагъуэ, гъащӏэм и дахэри, и ӏейри, и фӏыри, псори гу щылъыботэ. Абы къыхэкӏкӏэ псом хуэмыдэу нэхъ лейуэ щӏалэгъуалэм а дунейм къыщекӏуэкӏ псор къэзылъагъуну ӏэмал зиӏэ щӏалэгъуалэм мыхьэнэшхуэ иӏэщ а псом щапхъэ къызыхэпх хъун фӏыгъуэр, дахагъэр къыхахыу ар абы хуэбгъэкӏуэным, апхуэдэ гупсысэ ептыным. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, мыхъумыщӏагъэу дунейм къыщекӏуэкӏыу хъуари нэрылъагъущ, а мыхъумыщӏагъэ псоми щапхъэ тепхынуми тыншщ. Иджыпсту цӏыхум я гупсысэ, цӏыхум я дуней тетыкӏэм зезыгъэхъуэжыфынкӏэрэ хъун Щӏалэгъуалэм ялъагъур куэд хъуа, гу зылъатэр куэд хъуа. А къомым апхуэдиз куэду щӏалэгъуалэм я акъылым къекӏуалӏэ информацием щӏалэгъуалэр щыгъуащэ хъунукъымэ, ахэр абы щымыгъуэщэн папщӏэ абыхэм лэжьыгъэ ядегъэкӏуэкӏын хуей, абыхэм мыхьэнэ куу зиӏэмрэ мыхьэнэ зимыӏэхэмрэ къагурыгъэӏуэн хуей, щӏалэгъуалэм здихьэхын хуеймрэ здихьэхын хуэмеймрэ къагурыӏуэу щытын хуей. Сэ схужыӏэнукъымэ щӏалэгъуалэ псом я гупсысэ схуэгъэзэкӏуэну, хьэмэрэ щӏалэгъуалэ псом я гупсысэ пэж гуэрым хуэзгъэкӏуэфыну. Апхуэдэ къалэни сиӏэщ жысӏэкъым, ауэ сэ зэрысхузэфӏэкӏкӏэ а ӏуэхум, а лэжьыгъэм, цӏыхум я гупсысэкӏэм, цӏыхум я дуней тетыкӏэм щэнхабзэ зыхэлъым, мыхьэнэ зиӏэм, дахагъэ къызыхэкӏыну ӏуэхухэр ахэр къэпӏэтурэ, ахэр утыку къиплъхьурэ щӏалэгъуалэр мыгъуэщэн папщӏэ здэплъэн хуей лъэныкъуэр ебгъэлъэгъун хуей. Уи гупсысэ жыпӏам, Беслъэн, нэтыным, ар пэж жыпӏэу утыку, уэ пэжу къыпщыхъужу, къыпщыхъуу утыку ущихьэкӏэ, зыгуэрми къыбдаӏыгъыну а уи гупсысэр, зыгуэрми бдиӏыгъынукъымэ. А къыбдэзымыӏыгъынухэм а уи гупсысэ жыпӏар я фӏэщ пщӏыну иужь уихьэн хуей, хьэмэрэ гупсысэр я гум дэмыхьамэ, я фӏэфӏ мыхъуами, фызэрегуакӏуэщ, фэри фи ӏуэху еплъыкӏэ иӏэщ жыпӏэу къэбгъэнэжын хуей, хьэмэрэ еплъыкӏэ гуэр къэбгъуэтын щхьэкӏэ нэхъ пэжу зыгуэр пщӏэну къыпщыхъурэ иджыри? Журналистым псом хуэмыдэу сыт хуэдэ ӏуэхуми езым и еплъыкӏэ, езым и гупсысэ хуиӏэн хуейщ, езым ейуэ. Ауэ а сэ сиӏэ еплъыкӏэр, сэ сиӏэ гупсысэкӏэр ар пэжу пӏэрэ, хъуну пӏэрэ, къекӏуу пӏэрэ жиӏэу сыт щыгъуи шэчи къытрихьэн хуейщ абы, сэ сызэригугъэращи. Абы къыхэкӏкӏэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ куэд зиӏэм, ӏуэху гупсысэкӏэ зэмылӏэужьыгъуэ, еплъыкӏэ куэд зиӏэ ӏуэхум пэжыр, пэжым нэхъ пэгъунэгъур къыхэбгъэщын щхьэкӏэ зы цӏыху къэбгъэпсалъэкӏэ е зы цӏыху уепсалъэкӏэ къыпхуэгъуэтынукъымэ. Сэ згъэхьэзыр нэтынхэм куэдрэ зы цӏыху къезмышалӏэу цӏыху зыбжанэ къызошалӏэ. Зытӏущ къызошалӏэ, зы плӏытху къызошалӏэ, ахэр ныбжькӏи зэмыщхьу къызошалӏэри, Дызыбгъэдотӏысхьэ, дызэдоуэршэр, акъыл зыхэдзэ идогъэкӏуэкӏ. А акъыл зыхэдзэм цӏыхум я гупсысэкӏэм, цӏыхур щызэдэуэршэркӏэ пэжым езы цӏыхухэр а нэтыным къеблэгъахэр зэщхьу зы акъыл, зы гупсысэ щытехьэ къохъу. Апхуэдэу зы гупсысэ цӏыху гуп щытехьам дей, сэ сызэригугъэмкӏэ, апхуэдэ гупсысэр пэжым Апхуэдэ гупсысэр зыгуэр къыбгурыӏуэнуми, зыгуэр зыхэбгъэкӏынуми нэхъ пэгъунэгъу уохъу. Уэ езым уи акъыл закъуэкӏэ, сыт хуэдэ цӏыхуми езым и акъыл закъуэкӏэ ӏуэху псом хэпщӏыкӏыну, ӏуэху псор зыхэбгъэкӏыну гугъущ. Абы папщӏэ журналистым и къалэнращи, зы цӏыху и гупсысэ тримыщӏыхьу цӏыху куэд къришэлӏэн хуейщ, цӏыху куэд, езы цӏыхухэр зэпсэлъэн хуейщ. Абы я зэпсэлъэныгъэм, абы Ахэр щыуэршэркӏэ пэжым ухуэкӏуэфынуращ. Беслъэн, хъыбарыщӏэхэм укъыхэкӏыу щӏалэгъуалэ ӏуэхугъуэм хьэ ухыхьэн хуей хъуа? Ар нэхъ уфӏэгъэщӏэгъуэнура? Хъыбарыщӏэм згъэхьэзыру щытащ сэ, хъыбарыщӏэ сыкъеджуи щытащ сэ. Ауэ хъыбарыщӏэ къеджэ цӏыхум нэтыным езым и гупсысэ хухэлъхьэнукъымэ. Хъыбарыщӏэ укъыщеджэкӏэ уэ уи къалэнщ дунейм къыщыхъуар зэрыщыта дыдэм хуэдэу жыпӏэжыну, цӏыхум езым зэры и гупсысэ къыхихыжыфын папщӏэ. Ауэ нэтын щыбгъэхьэзыркӏэ, уэ езым уи гупсысэ хэплъхьэну, уэ езым уи акъыл зебгъэужьыну ӏэмал уиӏэщ. Абы къыхэкӏкӏэ а лэжьыгъэр, нэтын бгъэхьэзырын лэжьыгъэр, ар нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуат. Нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуати, а лэжьыгъэм зестыжа. Хъыбарыщӏэхэм ухэта, щӏалэгъуалэ темэм теухуауэ уолажьэ иджыпсту, ди япэкӏэ сыт уи гугъэр? Ипэкӏэ къэхъунум теухуауэ хъуэпсапӏэ гуэрхэр сыт хуэдэ журналистми иӏэу къыщӏэкӏынщ, ауэ сэ абы мурад тесщӏэкъымэ, Иджыпстурей зэманым сэ си къалэн нэхъыщхьэращи, си лэжьыгъэр нэхъ кууэ зыпкърысхыу, си лэжьыгъэм си гур нэхъыбэу хуэарэзыуэ, си лэжьыгъэм цӏыхум нэхъ ягу ирихьу, нэхъ лъагэу ӏэтауэ зыфӏэзгъэкӏыу злэжьу зезгъэсэнуращ. Ара сэ иджыпсту си къалэн нэхъыщхьэу къэслъытэр? Си ӏэщӏагъэ зезгъэужьынра? Зэманым къигъэлъэгъуэнщ а. кӏэ дызыхуэкӏуэнум, дяпэкӏэ злэжьыну лэжьыгъэхэр, дяпэкӏэ сызэлэжьыну нэтынхэр, ахэм сегупсысынкӏэ иджыри пасэщ. Къыкӏэлъыкӏуэу ди нэтыным и хьэщӏэщ гъуазджэмкӏэ институтым и студент, къэфакӏуэ Хьэхъупащӏэ Астемыр. Астемыр, фӏэхъус апщий бжызоӏэ. Нобэ сыныщӏыпхуэзар, укъыщӏезгъэблэгъар ди нэтыным ӏуэху зехуэхэм тӏэкӏу сыщыгъуазэщи, абыхэм гугъу уэзгъэщӏыжынурат. Си япэ упщӏэу уэстыну сызыхуейр мырат. Уи ныбжькӏэ щӏалэми, куэд щӏауэ ухэтщ къафэ ӏуэхум. Къафэм уэ езыр зыгуэркӏэ гу зылъыптэжу укъызэрыфэфым ухыхьауэ щытауэра, хьэмэрэ зыгуэрым ухишауэ щытауэра? Къафэм сэ щыщӏэздзар илъэс пщыкӏуплӏ сыхъуу, абы щыгъуэ сыкъэфэну си гугъэхакъым зэи, ауэ джэгум сымыукӏыту сихьэу сыкъэфэфын зезгъэсэнщ жысӏэри си адэ-си анэм сашауэрат, Братья Абидовы жери. Абы ауэ зыщызгъэсэну сыкӏуэри мазиплӏкӏэ сыкӏуауэрат абы. Ауэ джэгум укъыщыфэфыну зыгуэр пщӏэфын щхьа. Арати, абы мазиплӏкӏэ сыкӏуэри, абы иужь сыдихьэха, нэхъ сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа, итӏанэ мазищ-плӏы дэкӏа телевизорымкӏэ къэрал академическэ ансамбль Кабардинкэм набор ящӏу къита студием. Ар къэслъагъури занщӏэу сыкъызэщӏэнэри, абы щыгъуэ къэфэн щӏэздза къудейти, сфӏэгъэщӏэгъуэнти сыкӏуа. Сыкӏуэри наборым сыхэхуа, сыкъащта. Итӏанэ илъэскӏэ, илъэсрэ ныкъуэкӏэрэ студием сыкъыщыфа абы, абы зыщезгъэсауэ сыкъэфэну. Абы сыкӏуэурэ иужькӏэ еджапӏэри къэзыухати, зыщӏыпӏэ сыщӏэтӏысхьэн хуейтэкъэ. Мо къафэм сызэрыхыхьам щхьаи абы сыкъызэщӏигъэнауэ институтым сыкӏуа, сыщӏэтӏысхьэну сыхуейщ жысӏэри. Абы сыщӏэтӏысхьащ, итӏанэ езы Кабардинкэми сыкъащтэ хъури. Мис ауэдэу сызэрыхэхуар къафэм. Институтым илъэс зыбжанэ хъуауэ ущоджэ, абы фызэджэ ӏуэхугъуэхэм теухуауэ, абы щыфщӏэхэм теухуауэ тӏэкӏу гугъу къытхуэщӏ. Дуней псом къафэу щыӏэхэм дыхурагъаджэр зэрыхъукӏэ. Дэри абы дызыхурамыгъаджэ гуэрхэр зэдгъэщӏэну дыхуежьауэ, иджыпсту интернетри сытри щыӏэщи, ӏэджи зэбгъащӏэ мэхъу. Абы классический танец, народный танец, национальный танец жери хэтщ. Сэ дэ дыдейра нэхъ сызытезыгъэщӏауэ сызыхуеджэри. Гъэщӏэгъуэнщ, узэлэжьыжу щытмэ, хэт къомылэжьми уэ узэмылэжьыжу щытмэ зыри пхэкӏынукъым, аращи зэрыхъукӏэ нэхъ узэлэжьын хуей абы. Адыгэ къафэхэр нэхъ сфӏэфӏщ жыпӏа, Астемыр. Ахэр нэхъ щӏыпфӏэфӏыр сыт абы и щхьэусыгъуэр? Адыгэ къафэм, псоми къэралхэм сыт хуэдэ лъэпкъ мыхъуми я къафэм нэхъ нэхъыфӏ щымыӏэу ябжыр, ауэ адрей къафэхэм сеплъащи, дэ дыдейм адрейхэм хэмыт гуэр хэлъу къысщохъу макъамэми, къэфэкӏэми, зыгъэлъэгъуэкӏэми хуабжьу сфӏэгъэщӏэгъуэнщ. Иджы адрей лъэпкъхэм я къафэхэми зыгуэркӏэ ещхьщ, ауэ дэ езыми зыми емыщхьу зыгуэр тхэлъщ. Аращи, абы зыгуэркӏэ сыдихьэхауэ ар нэхъ сигу ирихьура. Еджапӏэм Астемыр балетми, псалъэм папщӏэ, Латинскэ Америкэм щыпсэу лъэпкъхэми къафэ зэмылӏэужьыгъуэ куэдым фрагъаджэ хъун. Ахэм зыщебгъасэм дей, ахэм ущыхэтым дей адыгэ къафэр тӏэкӏу пэӏэщӏэ ухъуу, зыгуэр пщыгъупщэжу къыпщыхъуӏэ, хьэмэрэ зэран зыр адрейм хуэхъуӏэ? Балеткӏэ абы уи нэхъ уелэжьу щытмэ, уи адыгэ къэфэкӏэ, уи адыгэ зыгъэлъэгъуэкӏэ зехъуэж. Абы классическэӏуэ мэхъу а псори шэщӏауэ, псори тӏэкӏуи нэхъ хьэлыншэ мэхъу адыгэ къафэр. Ауэ псори йомыгъэлейуэ, псори зэбгъащӏэу щытмэ, уи ӏэпкълъэпкъри нэхъ къодаӏуэ мэхъу, сыт хуэдэ Дауэду зомыгъазэми нэхъ псалъэм папщӏэ зыбгъэкӏэрахъуэу щытмэ, ар зыщӏыпӏэ дей умыджалу е нэгъуэщӏу уи ӏэпкълъэпкъыр нэхъ къодаӏуэ. Къафэхэр псори пщӏэуэ щытми, псалъэм папщӏэ утхакӏуэу щытмэ, тхакӏуэ псоми я тхылъым уоджэ. Абы щапхъэ гуэр яхэлъуэ, абы зыгуэр къыхыбох. Ауэдэ дыдэу нэгъуэщӏ къафэхэми уахэплъу щытмэ, абыи зыгуэр къыхэпхыфыну. Уэ уейм хэмыт гуэри хэплъхьэфыну, ауэ адыгэ къэфэкӏэм утемыкӏыу. Куэд щӏакъым, Астемыр, фи гупыр Нанэ и къафэ жыфӏэри, проект гуэркӏэ утыку фихьа. А проектым ухыхьа зэрыхъуам теухуауэ, а проектым щыблэжьым теухуауэ сыт жыпӏэжыфынур? Ди гупым и цӏэр Бзабзэщ, а Нанэ и къафэр ар а абы и пычыгъуэм фӏэтщауэра проект жыхуиӏэм. Ар презентацэу игъэлъэгъуауэрат Зубер. Езы гупым сызэрыхыхьэн хуей хъуа Кабардинкэм сыкъыхэкӏыжауэ япэ курсым сыщӏэсу институтым шыкӏэпшынэм сыдихьэхауэ зезгъэсэну сыхуейуэ Зубер дей сыкӏуэри сригъасэ сытурэ илъэс ныкъуэ сыкӏуа, итӏанэ зы махуэ гуэр сыкӏуэри сригъасэу щысу къызжриӏа моду модэ гуп сщӏыну мурад сиӏэщ жери Макъамэ зытӏуи сригъэдаӏуэри ӏейуэ сыдихьэхащ. Зыми ещхьтэкъымэ. Макъамэжьым иджысту зэрыпхуэщӏу моу моу щӏэ гуэрхэри хигъувэри ищӏри, абы седэӏуати, хуабжьу сигу ирихьа, абы къафэ дэвгъувынщ жерикӏи. Абы сыдихьэхри, хъунщ, сыхыхьэнущ, сыхэтынущ, сыхуейщ, сфӏэгъэщӏэгъуэнщ жысӏэри. Ауэдэу щӏидза, абы сыхыхьэри, зыри цӏыху диӏэтэкъым дэ. Зубер и цӏыхухэр зыхуишэсри, ар шыкӏэпшынауэ ирехъу, ӏэпэпшынауэ, пшынауэ ӏэзэ ӏей диӏэщ. Аращи, иужькӏэ къэфакӏуэ къэтлъыхъуу щӏэддза. Къущхьэ Ася, абырэ сэ дгъувын хуейуэ ар ди къалэнурати. Сэ еджапӏэмкӏэ нэхъ сыхущӏыхьэтэкъыми, Ася нэхъ елэжьу щӏидзащ. Ӏейуэ гъэщӏэгъуэнщ игъувахэри сигу ирохь. Ауэдэу дызэдэӏэпыкъужурэ, цӏыху къэдгъуэтурэ, зыхэтшурэ, ауэдэу ари дедгъэхьэхыурэ, ауэдэу гуп дыхъуауэра. Итӏанэ Илъэс, илъэсым щӏигъуауэ къыщӏэкӏын къафэм дегупсысу, Тыркумкӏэ, Иорданиемкӏэ щыӏэ адыгэхэм я къэфэкӏэм деплъурэ, архивым щыщу записыжьхэм деплъурэ, абы я къэфэкӏэм зедгъэкӏуурэ, абы зыгуэрхэр къыхэтхыурэ, дэ дыдей гуэрхэр хэдгъувэжурэ. Тщӏэт щӏэ гуэр хэдгъувэми, зы пцӏы гуэр тщӏауи зэражаӏыныр, ауэ сыт къемыжьэми пцӏы гуэр хэлъ, хэлъынущ, ар шынагъуэкъым жытӏэри зыгуэрхэри хэдгъуващ, ягу ирихьауэ къысщохъу. Аращи, дымышыну зыгуэрхэр хэдгъувэну иужь итщ, ауэ нетӏи жысӏауэ адыгэ къэфэкӏэ, адыгэ зыгъэлъэгъуэкӏэм дытемыкӏыу. Иджыпстурей къафэхэр болъагъу, Астемыр, джэгухэр зэрекӏуэкӏыр болъагъури, абы уеплъыжу щытмэ, ахэр къэплъытэу щытмэ, сыт уигу къыщӏэзыубыдэр, сыт укъэзыгъэгумащӏэр, сыт уигу темыхуэр? Зы илъэс зыбжанэкӏэ уӏэпхъуэжмэ, джэгуи ящӏу щытакъым мыбдей, ар кӏуэдыжауэ хьэгъуэлӏыгъуэм зыщӏыпӏэ къыщыфэми арат. Иджыпсту Площадь Абхазии жыхуиӏэм дей джэгури щӏадзэжауэ ящӏ, илъэситху хъуагъэн, илъэсих хъуагъэн. Абы сегъэгуфӏэ. Ауэ зэманыр зэрыкӏуэм хуэдэу зыгуэрми зехъуэж, хабзэщӏэ къыхохьэ, хабзэжь мэкӏуэдыж. Ауэ зэрыхъукӏэ а хабзэм тетыну яужь итхьэщи, абы сегъэгуфӏэ. Итӏанэ уи гур зыгъэуз жыпӏэмэ, уи гум къеуэ жыпӏэм, джэгум сокӏуэри, иджыстурей щӏалэгъуалэ жаӏэ щхьа нэхъыжьхэм Щӏалэгъуалэращ а зыщӏыр. Абыи фӏы гуэр хэлъщ. Ауэ джэгум сыкӏуэмэ соплъри, нэхъыжь зыри къытхыхьэкъымэ. Нэхъыжь хэту слъагъукъым. А нэхъыжьри утыкум къихьэу зигъэлъэгъуатэм нэхъыщӏэхэми я гуапэ хъунут, нэхъ тегушхуэнут, ди нэхъыжьхэри къытхэтщ жаӏэнурэ. Ауэ и нэхъыбапӏэм иджысту Къафэм ухэмытамэ, укъафэ мыхъуну ябж, утыкум мэукӏытэ. Абы ущӏэукӏытэн хэлъу сщӏэкъым сэ. Япэм щыгъуэ къапщтэу щытмэ, къафэм ирагъасэу иджыпсту жыхуэтӏэ кружокти, школэти жыхуаӏэм хуэдэ зыри щыӏэу щытакъым, псори къафэурат. Ар я гум хэлъу, я гум къикӏыу загъэлъагъуэу. Аращ. Иджысту джэгур зэрекӏуэкӏымрэ япэм зэрекӏуэкӏыу щытамрэ зыхуэбгъадэм, сэ тхылъхэм сызэреджа сытымкӏэ, абыкӏэ зыхуэзгъадуращи, япэм щыгъуэ. Хабзэ зыкъом хэлъу щыта абы, цӏыкӏуу. Лъэбакъуэ къэс зыгуэр хэлът абы. Нтӏэ, япэм щыгъуэ махуэкӏэ, махуищкӏэ, махуиблкӏэ нэхъыбэ дыдэу екӏуэкӏыу, щекӏуэкӏыу щыта къохъу, къэхъуа джэгу. Иджысту сыхьэтитӏ-щымэ зэфӏыдогъэкӏ. Иджысту Адыгеймкӏи дэ дыдейкӏи зыхыхьу зы джэгушхуэ ящӏам хъунт. Абы лъэпкъри нэхъ зыхуишэсынт, нэхъ зэрыӏыгъи хъунт. Ауэдэ джэгу ящӏынуи зыхэсхащ, ауэ ар сэ щызыхэсхар куэд щӏащ. Абы лъандэрэ ящӏми, дэри ди щӏалэгъуэщи, дэращ ауэдэ гуэр зыщӏэн хуейри, зэрыхъукӏэ Ар зэрытщӏыным иужь дитынура? А къафэ дыдэхэм и гугъу пщӏыуэ щытмэ, иджыпсту уэри плъагъуу ущӏэкӏын, къафэ псынщӏэ куэд, къафэ дрий-псырий жытӏэн щӏыкӏэншэу защӏу щӏалэгъуалэм яфӏэфӏ хъуауэ къофэр, хьэгъуэлӏыгъуэхэми джэгухэми. Ауэдэ къафэхэр ди джэгум хэгъэкӏыжын щхьэкӏэ, ахэр, ахэм щӏалэгъуалэр пэӏэщӏэ щӏын щхьэкӏэ сыт щӏапхъэу къэплъытэрэ хьэмэрэ абы зыри пхуемыщӏэну, абы зыри пхузэмыхъуэкӏыжыфыну щыт а ӏуэхугъуэр? Ар абы зэрыхомыгъэхьэну сэ къызэрыслъытэр, мо джэгур къапщу щытми, сэ хореографием сызэрыхуеджэмкӏэ, сэ си къалэну къызолъытэ, сэ абы къэфэкӏэм тэмэму зезгъасэу джэгум сыхыхьу щапхъэ гуэр згъэлъэгъуэну. Ар академическэ ансамблым щыщхьэри ирехъу, ахэр зыхыхьурэ ягъэлъэгъуэн хуей къызэрыфэн хуейр. Итӏанэ, мис мы дэ проект къедгъэжьами, бзабзэм. Академическэ къэфэкӏэкъым жыхуэсӏэр, адыгэ къэфэкӏэ, япэм щыгъуэ щыӏэу щытам нэхъ ещхьу, нэхъ зыдэджэгуу, уи ӏэпкълъэпкъыр тӏэкӏу нэхъ хуиту, нтӏэ. А зыпшэщӏауэ модэу укъафэну, ар нэгъуэщӏщ, нтӏэ, академизмщ. Аращи, Дэ ар сценэм итхьу щытмэ, ар цӏыхум ялъагъуну. А сценэм ипхьар дауэду умыщӏми, лъэпкъым хохьэж. Аращи, ар сценэм щыдгъэлъагъуэу щытым, ар лъэпкъым хыхьэжым, ар дэ дызыхуеяр тхуэщӏауэ къысщохъу. Аращи, а проектым нэхъ цӏыху нэхъыбэ дедгъэхьэхыу къэдгъэкӏуэху, ар нэхъыбэм ялъагъуну, ар цӏыхум яхыхьэжыну. А жыхуэпӏа къафэ хьэлыншэхэми абыхэм нэхъ дамыхьэхыу хъужынущ. Пэж жысӏэнщи, хьэлыншэу къэфэн нэхъ тыншщ. Екӏуу, дахэу адыгэ къэфэкӏэу къэфэн нэхъ. Иджыпстурей ди къэфакӏуэ гупхэм уеплъу щытмэ, Астемыр, псори зэгъусэу къэтщтэнщи, зыгуэр хэдмыгъэщхьэхукӏыу, абыхэм ялэжьым теухуауэ упсалъэмэ, сыт уигу ирихьыр, сыт уигу иримыхьыр? Фӏи ӏеи хэлъщ абы, сытым деи. Фӏыуэ хэлъыр фӏыуэ хэлъыр хабзэ гуэр ящӏащи, ну, а хабзэм щапхъэ гуэр къыхахыну цӏыхум ар ягъэлъагъуэр. Дунейми зыщӏыпӏэ кӏуэми сытми, ауэ нэхъыби яхуэщӏэн, ӏэджэкӏи нэхъыбэ яхуэщӏэн иджысту ящӏэм нэхъ. Иджы итӏанэ зы ягъэувам абы темыкӏыну щытщ а зы ягъэувамэ, текӏым абы. Абы щӏэ гуэр хэлъхьэн хуей, абы тхылъым папщӏэ япэм щыгъуэ щыӏа, щыӏам теухуауэ тхылъ гуэр уеджам, абы къыхэпхыу зыгуэр хэплъхьэ хъуну абы. Зрагъэужькъымэ, къафэми, макъамэми зрагъэужькъым. Макъамэ Сэ япэ курсым сыщӏэтӏысхьам институтым сэ макъамэу сщӏэр мащӏэт. Итӏанэ Зубери зэзгъэцӏыхури, Зубери сызригъэдэӏуакъым. Абы макъамэу сэ сызригъэдэӏуам диӏэу сщӏакъымэ. Гъэщӏэгъуэнщ ар. Къапщтэмэ, итӏанэ дэ мыдей къэфакӏуэ гуп диӏэхэм дэ ди къафэ гуэрхэр ямыгъэлъагъуэу, дэ ди къафэхэм емылэжьу, Я программэм нэгъуэщӏ къафэ гуэрхэри хагъэувэ. Сэ адрей республикэм щыщ къэфакӏуэ гупхэм дэ ди къафэ къафэу слъагъукъым къапщтэу щытмэ. Дэ, дэ ди къафэр дыужь, зедгъэужьын хуейуэра дэ ди къафэр. Нтӏэ, аращ сэ абы сызэрегупсысыр. Мы гъэм зэрысщӏэмкӏэ къыбоух уздеджэ институтыр, бакалавриатыр, адэкӏэ сыт уи гугъэр? Къэфакӏуэ ӏуэхум теухуауэ уеджэн пыпщэжынура? Адэкӏэ еплӏанэ курсыр къэзыухым, ар къэзыухыху зэрыхъукӏэ мы проектым селэжьынущ сэри схузэфӏэкӏкӏэ. Иужькӏэ иджыри илъэситӏкӏэ седжэжыну си гугъэ. Ауэ мыдей диӏэми, магистратурэр диӏэми, нэгъуэщӏ къалэ сыкӏуэн хуей хъуну. Нэгъуэщӏ къали сыкӏуэн хуей сыхуейтэкъым, сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, нэгъуэщӏ къалэ сыкӏуэу щытмэ, мыдей ӏуэху сиӏэхэр, проект сызыхэтри, нэгъуэщӏри, ар къэзгъанэу сыкӏуэн хуей. Аращи, е заочнэу сыщӏэтӏысхьэн си гугъэ сщӏэкъым. Абы иджыри сегупсысыну илъэс сиӏэ. Нэгъуэщӏ къалэ уеджэну укӏуэу щытмэ, Астемыр, тӏэкӏу ушынэӏэ. Абы укӏуэу щытмэ, адыгэ къафэ щыӏэну къыщӏэкӏынкъым. Аращи, илъэс зыбжанэкӏэ хамэ лъэпкъхэм я къафэ укъафэурэ адыгэ къафэр тӏэкӏу пӏэщӏэхуну е адыгэ къэфэкӏэм утекӏынкӏэ ауэдэ шынагъуэ щыӏэу къыпщыхъуа? Сщӏэкъым. Сошынэр, ауэ ауэдизкӏэ сыщыхуеджакӏэ, Си ӏэпкълъэпкъыр нэхъ къызэдаӏуэу сщӏыу щытмэ, адыгэ къафэ сыкъыщыфэм дей адыгэ къэфэкӏэу сыкъафэу, нэгъуэщӏ къафэ сыкъыщыфэм дей къапщу щытмэ, а къафэм къызэрыфэн хуейуэ сыкъафэу зезгъэсэн хуейуэ сэ си къалэныр. Ар абы профессионализмщ зэреджэращи, абы зэрыхъукӏэ сыхущӏэкъунура, абы селэжьынура, зэрыхъукӏэ зытезгъэкӏынукъым.